Diolch yn fawr iawn, Siôn, a diolch yn fawr i chi i gyd am eich presenoldeb. Dwi ddim yn gwybod aian rhydedd yw cael yng ngwahodd i siarad ar ail ganmlwyddiant y Llyfrgell, oherwydd fe ddathlwyd canmlwyddiant 4 blynedd yn ôl. Dwi'n dechrau teimlo oherwydd mod i'n nesau at y cant fy hunan, a dwi'n cael y gwahoddiadau hyn. Ond mae nghyn gydweithwyr i'n gwybod mod i'n gallu bod yn hirwyntog ac maen nhw wedi fy siarso i byd o bod yn hir, achos bod pawb eisiau mynd mas i ddala dwylo. Ond dwi yn ddiolchgar iawn am y cyfle o gael bod yma ar y diwrnod hanesyddol hwn a rhannu yn y dathlu canmlwyddiant gosod a garreg sylfaen. Weithiau sti gyda. Dyna ni. Nawr, dyma fy hoff lun i... O, na gyda, dyma. Ger nôl. Mae wedi mynd yn wyllt nawr. Triwn i beth fyna. Nawr aros yna. Dyma fy hoff lun i o'r Llyfrgell. Fe dynwyd y llun gan ffotograffydd o Lerpwl yr enw Stuart Bale. Dyw e ddim yn llun amserol. Dyw e ddim yn cyd-fynd ar awr ddeiar gadwodd y Llyfrgell rai misoedd yn ôl, pan ddiffoddwyd y goleuadau i gyd. Chi'n cofio o barch at awr ddeiar y gronfa bywyd gwyllt. Ond i fi mae yna rhywbeth cynnes iawn ac apelgar iawn mewn adeilad sydd wedi ei oleuo gyda'r nos. Dwi ddim yn gwybod ydych chi'n teimlo'r un peth, ond mae yna rhywbeth croesawgar yn y darlun yma, rhyw gynhesrwydd sydd yn denu, ac efallai yn fwy croesawgar nag yng ngolau dydd. Oherwydd yng ngolau dydd mae'r garreg wen yna yn gallu bod, tymad bach, yn galed, hyd yn oed yn arswydus. Efallai, taw gyda'r nos a'i goleuadau ymlaen, y mae'r Llyfrgell yn edrych ar ei mwyaf deniadol. Roedd y tir yn barod sbel cyn gosod y garreg sylfaen. Tir stad Grogythan. Y tir wedi bwrcasu gan yr arglwydd Rendel, cyn aelod seneddol, mor gynnar ag 1897, mewn ffydd. Sbel hir cyn penderfyniad y cyfrin gyngor i leoli'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Chi'n cofio taw yn 1995 y penderfynwyd gwneud hynny a lleoli'r amgueddfa yng Nghaerdydd. Yn 1997, rhoddwyd y siarter frenhinol, a dyna oedd y canmlwyddiant ddathlwyd 4 blynedd yn ôl. Ond wrth gwrs, canmlwyddiant syniad oedd hynny. Dyna oedd creu y Llyfrgell. Dyna oedd dechrau'r momentum. Dim ond y cam cyntaf megis. Fe benodwyd llys a chyngor, ac yna yn 1918 fe benodwyd John Ballinger yn llyfrgellydd cyntaf. Yn dechrau ar ei waith, a dim byd, ond casgliad cymharol fach o lyfrau a llawysgrifau, ac un gader ac un ford. Yn yr hen ystafelloedd ymgynnull yn y dre, sydd yn rhan wrth gwrs o adeiladau'r Brifysgol. Ac fe agorwyd i ddarllenwyr, a dyma'r canmlwyddiant na ddathlwyd 2 flynedd yn ôl, fe agorwyd i ddarllenwyr ar y cyntaf o Ebrill 1919. Nawr mae yna rhywbeth hyfryd o arwyddocaol ac eironig bod y Llyfrgell wedi dewis agor i ddarllenwyr ar ddydd Ffwl Ebrill. A'i ddim ar ôl hynny nawr. Ond wrth gwrs oedd pawb yn gwybod nad honna oedd y breswylfa barhaol i fod.
ac yn yr un flwyddyn yn 1919 fe wahoddwyd chwech o benseiri i gynnig cynllun ar gyfer y llyfrgell ar dir Grogythan, y tir lle'r 1 i nawr. Tir wrth gwrs yn uchel ar y Bryn yn wynebu'r bai. Y cynllun ddewiswyd, a dyma oedd darlun dychmygol y pensaer. Y cynllun ddewiswyd oedd cynllun pensaer o'r enw Sydney Cyffin Greenslade. Eto, mae yna rhywbeth gogleisiol yn y ffaith taw 2 adeilad cyhoeddus gynlluniwyd gan Cyffin Greenslade, y llyfrgell genedlaethol oedd un, a chofeb rhyfel ysgol Eton oedd y llall. Ond, ar oedd Greenslade yn anad ddim un o'r penseiri wedi deall gofynion y safle. Oedd rhai o'r penseiri wedi meddwl am adeilad tal urddasol mawr trwm. Ond oedd Greenslade wedi sylweddoli wrth gwrs, tawr beth fydde'r llyfrgell yn ei wynebu yn llythrenol yn ogystal ag yn ffigurol, fydde gwyntoedd cryf. Gwyntoedd cryf bai Ceredigion. Ac felly fe gynlluniodd ei adeilad. Mewn siap hirsgwar, mae yna dalcen hir. Wy'n ofan gwasgu hwnna. Mae yna dalcen hir ar draws y tu blaen. A dyw'r adeilad ddim yn arbennig o uchel, dim ond 3 llawr yn y bôn. Ac felly, dyna'r ffordd oedd e'n dewis defnyddio'r tir. Ac fe gynlluniodd yr adeilad o amgylch sawl cwrt agored. Oedd yn caniatáu o leini ddod mewn i'r adeilad. Gweitha'r modd, dan bwysau datblygu dros y blynyddoedd, dyw'r rheini i gyd ddim wedi aros yn agored. Dweud y gwir i ni ar ganol un ohonyn nhw nawr. Maen nhw wedi cael eu llenwi gyda'r blynyddoedd. Ond yr oedd y syniad yn un da, fe allwch chi weld hynny yn siap yr adeilad, yn yw golau sydd yn y canol, a golau ddydd yn mynd i mewn i'r adeilad ar bob ochr. Ac os craffwch chi yn ofalus, dyw'r adeilad gorffenedig, yr adeilad i ni'n ei weld heddi, ddim yr un fath a'r cynllun yma. Mae'r cynllun yma yn llawer iawn mwy addurniedig, yn tynnu, dwi'n credu, ar yr amgueddfa Brydeinig yn Llundain i ryw raddau, oherwydd mae yna gromen y tu ôl i'r prif ddrws. Ych chi'n gweld y gromen, y cwpl yna, y tu ôl i'r prif ddrws. A dyna un rhan a chafodd ei godi byth. A dros y blynyddoedd mae ochrau a siap a tu blaen yr adeilad wedi cael ei creu ychydig yn symlach, fel i chi'n gweld o edrych yn arbennig ar y terasau blaen. Maen nhw'n ddigon cymleth nawr, ond nhw'n llawer iawn mwy cymleth yn y cynllun gwreiddiol hwnnw. A'r hyn ag i chi ddim yn ei weld yn y llun yma, ond ar ochr ddeheuol y llun, beth oedd fod yn fyna oedd tŷ i'r llyfrgellydd. Oedd disgwyl i'r llyfrgellydd fyw uwchben y siop. Ond trwy drigaredd fe anghofiwyd am hynny gyda'r blynyddoedd.